Ti Masakbayan. Ti napalabas, marigriga ti panagbiag da Tata Jose ken Nana Corazon. Ngem ikagkagumaan da pagadalan ni Cecil nga anak da. Tapno isunto ti mangpaadalmat kadagiti ading na. Nagbaligi ti landlady ken ni Rose, anang pardaya ken ni Cecil. Katgapo iti dayta pasamak. Linaksid nga rod da Tata Jose ken Nana Corazon ni Cecil, akas anak da. Iti sabali a bangir, nasingpet ni Dennis. Ngam si Losa ken maditi kababalin ni Monica nga kaayan-ayat na. Kabayatan na, agsingsingir ti landlady ken ni Cecil, iti bayad na iti kwarto na. Papagayam, denggen ti tuloy te serye tayo itaalawas ana pauluan. Thank you, my love. Dito'y drama tayo, Ti Masakbayan. Ikagumaktag birok iti trabaho, Nana. Rumbang lang, no saan ka makabayad? Ipaabang ko iti sabali ti kwartom. Sayang ti binulan nga abang. Agbayad akto, Nana. Di da ko mapapanawan, tadandani ako nagturpos. Awan pagdagusak. Kapilitan na pagtalawon ka, no saan ka makabayad? Saan ko Nana? Mangrugi ak ngagtrabaho iti fast food chain inton bigat. Sumardeng ka ka din nga agadal? Saan, Nana? Agadalak iti aldaw. Agtrabaho ak aging gana alas 10 iti rabii kalpasan ti klasik. Imbag man, takabaalam da ita. Masapo la makaturpusak, Nana. Madamag kuman, basang. Agdadagsan ka kadi. Sapay ko tagpulo ti akin aramid iti daytoy, Nana. Jak amo, no asino tinagaramid. Marurudak atal agakan ni Cecil. Dinadaol na ti masakbayan tayo amin. Gapo iti kinagaranggandyang na. Makabil ko no makita ka. Di na mo ti dumngeg iti pamagbaga. Sigurado asaan ang makaturpos. Tawanan kwarta pagbayad na iti amin na masapsapol na. Ha? Agawid to nga may agpakpakasing saan ko akasyan. Makaraman to pa yan. Magpakita kanyak dito'y balay. Anyan ang nagsakit ti pan nakapaay kun. Kunakno adan makatulong ka da tayo. Saan mo? Tajay bukod na apagragsakan ti inununada. Garanggandyang nga talaga. Ala, saan mo na panunutin da dya babae? Ingkulbo na ta, naganak na. Ha, amuna ano kasan o tirigat akin kwa na tapno laang makaadal. Ngam pinaay na ta. Sigurado nga agrigatain, tawanin ti pangalaan na iti gastusin na. Simurot siguron iti kaayan-ayat na. Apay nga mun unak pay diti kondo, ngamsi ka. Napanam ka di. Adamiting mi kadagiti kakadwak iti opisina. Apay adi mo imbaga. Tapno jak ko man nagururay dito ruwar ti kondominium mo. Diyak amo nga umay ka. Samaysa. Saan ka di nga datulbak nga igam mo? Kwa, iti nga min may sa abag, ti ayan na. Basol ko ka di? No umay ka dito'y kondo, rumbang nga dalat tatulbak mo. Tadi mo amo no maladawa ko no saan. Lukatam nga ruden tanaban nugak nakatakdar dito'y ruwar. Dakalan ti tiyan mo. Amo ka di dagiti dadakal mo, ngagdadagsan ka. Saan pa'y, Nana? Nukas day nga agawidak. Jay lawlaw abado ti usarat. Kan kanayon naka-jacket. Tapno di damadlaw. Ngam saan ngagnanayon ang mailimod mo ti amin. No siyak ti sika. Sumurot akon iti akin puto. Dayta ita ti parikot ko, Nana. Adagayam asawa ti nakailaw anak. Naamuan ka di ti asawa na. Nakita na kami ngagpaspasyar di parke. Binalaagan na kami, nga idarum na kami kano no agkuyog kami pay. Adda kano tulagan na amang sipot kada kami. Daytan ti dakes ita. Agbalin abastardo ti anak mo to. Ayan ka din ni Cecil, Nana. Adda kano part-time job na. Inga na alas 10 no rabi. Anya?
Agtrabaho aging kat alas 10, kat ada klase na iti alas 8 iti bigat. Hay, jak maanusan no siyak. Madlaw ko adumakdakkel mo at ti tiyan na. Nakaumay kamat dito'y boarding house, kaka. Umay ko kumaipungot ti awanan bain a babae. Simurot ka di iti kayan ayat na. Tsaka mo, nga maladaw asumang sangpad. Pasaray pasado alas 10, kaka. Garanggan tiyang a talaga. Makabaybayad ka di mutlaang iti abang na. Wunmot, kaka. Ni Rose ti saan ang makabaybayad. Madlaw pa yan ti tiyan na. Anya ti kayat mo asawan iti madlaw ti tiyan na. Diyo ka di mo, ngagdadagsan dagiti dua, kaka. Anya, agdadagsan ko nama. Kadwada ka di dita kwarto da, tinakasikog ka da kwada. No tinakasikog kin ni Rose, ada asawa na. Binalaagan pa iti asawa ti lalaki, nga idarom na ida nagtultuloy ti relasyon da. Kat ni Cecil, asino ti ama ti sikog na? Saan ko nga ammo, kaka? No nadanon ko kuma ni Cecil iji kasera na, indumodom ko kuma. Anya? Napan ka iti kasera na? Anya nga iti naramid mo ijay? Mapan ko kumangarod, idumodom. Ngam ko nate pagkaskasiraan na, asala ka no sumangsangpot. Iti pasado alas 10 iti rabi eh. Ha, masikog ti garanggandyang. Ay na, mangibabay na babae. Di nala matultulad ni Rose. Uray mo't dayjay a Rose. May samot agaranggandyang. Masikog kanumat. Ah, Adda asawa ka no tinakailawanan na. ay agpadada. Agadal tinapananda ijay syudad. Ngam sa bali tinararamid da. Ha! Nasakit unay tinakam ko iti da ito'y anapasamak. Napaay tinamnamak. Imbagman, tamaanusam ti agtrabaho iti rabii, kan agadal iti aldaw. Anusak tapno makaturpusak. Kasla di ka matsumsumrekan. Agturpustan. Bagsak dagiti grado. Sa anak siguro ang makaturpos itatawan. Sayang saan ka makaturpos. Sumagmamanulangan na bulan. Saan tamatlaang ang makamartya, tadakkel ti tiyanta. Sana bale, tadamot toga. Saan matadakkel unay ti tiyan ko? Mabalin na may lingad pa eh. Sinalbag day dyan nga ama ti si Kuko. Awan serbina. Para kanyak. Ni Apo Diyos ti makam mo, no asino tinangidadanas kanyak. No asino man ti akin nagam, makaamon ni Apo Diyos kadakwada. San amat maturok ti Apo? Ha? Tulungan nakman ang mangirwar kadagiti gamit ko iti lugan ko. Anya ka di dagita insangpet mo? Dagiti daduma agargaret ko. O may nagtulungan ang mangirwar. Gargaret mo, kunam? Apay akas lamas daaw ka. Agyanak pala dito'y kondominium mo. Nga madapay papanak. Agmay-may saka ditoy. Papanam. Sa dino ka di manen ti papanam. Ada seminar mi kadagiti kakadwak. Medyo mabayag kami jay. Seminar? Wenno agpampambar ka lang. Madlaw ko ngamin, alumamlamiis kan kanyak. Sana nagpampambar. Uray damagam ka ni Jay. Adda talaga seminar mi. Sa dino ti pakaangayan dayta a seminar? Ijay Visayas. Adda ngamin branch ti kumpanya ijay. Apay akas la aburido ka manen, bro. Maipapan ka di iti umada ni a seminar. Imay ngamin ni Monica ijay kondo. Nga daawit na agar-garat na, bro. Ha? Imbes ang maragsakan ka. Tairik ti umasidagkan ka. Ang saan mat? Maasar ka kitdi. Diyak man mo, bro. Sa anak anaragsak, no umay ni Monica ijay kondo. Kayat na asawan. Awan, ti panagayat mo kankwana. Kasano nga tanga ibagak day ta kankwana? Masapul nga ipakaawat mo kankwana day ta.
Tapno saan amang namnama. Imbag ta nagsabat ta diti kalsada, Manong Jay. Adda ka di napatag nga ibagam, Monica. Pudno ka di nga da seminar ni Dennis? Awan ka di pa nagtalak mo ka ni Dennis. Sa dino ka di ti pakaangayan ti seminar? Ti amok kat ijay Visayas. Adang amin branch ti kumpanya jay. Adda ka di babae akadwada ijay? Sigurado akas ta. Saan amaliklikan nga adu ti desente a babae ijay. Di adal. Dayta ka ti pagmadyan na, no kanayon ti seminar da? Saan amaliklikan ti kasta? Tapas at ti trabaho na akas manager. Anya ka di ti plano mi tatadandanikan aganak. Agawid ka kadi dya lugar tayo. Makapungtot ni tatang kanyak. Kunak namin na awan asawa, tinakasikog kanyak. Agpada ta disgrasyada dito'y syudad. Tila ang nagdumaan ta. Saan ko nga amo no asino ti ama ti anak ko? Saan nga tati matlakayan ayat mo? Nabayagan na tsak nakit-kita. Saan ko mata na makontak? Sinalbag dagit a lalaki. Ita, dakkelan ti tiyantang at padpada. Saan ko nagayatan tinapasamak kanyak? Makaamon niya po Diyos kanyak. Kasano na aganak ka? Saan ka na makatrabaho? Tamasapol nga daagawir iti anak mo. Italag ko ti amin kani Apo Diyos. Kinaguradak dagiti dadakkel ko. Nga awan matimadi nga aramid ko. Masapol nga umalis kan iti pagyanan, no di ka pa'y makabayad iti abang mo si Karos. Papanakon ngay nana. Kabutan ko ni tatang ko. Ay, saan ko naparikot na ita? Basta pumanaw kan, tadi kamat nagbaybayad iti abang mo. Agbayad akto nana. Kano ka pa'y makabayad kat awan matrabaho? Kasano, no aganak ka? Agawid ka lang ni Jabalayo. Sigurado akabilan dak. Namawan mo ti sabali a pagkamangak. Nasaan nga balay mi? Kapilitan nga ganos ka. Ano sam ti dosam. Jakmat kayat nga agyan kalatan ditoy, takasapulak mat ti kwarta. Si kamot ay tabasabat ko. Agkikiat kamot a magmagna. Imbag no di nakakabilan ni tatang mo. Awan ngamin ti papanak nana. Dumawat aklangan iti pamakawanda. Tawan mat sabali a pagkamangak. Dayta ka tinaalalayo. Ngam no umay dito ni Cecil. Pulos ajak padapawan iji balay. Tapno awan ti pagtuladan dagiti addina. Sapay upat apasig a babae gayam ti kakabsat pay ni Cecil. Ay, jak kayat nga agawid ni Cecil. Ang mga nutuladan dagiti addina. Ha? Mangibabain nga anak. Sige nana. Ano sa kuno niya ti aramidan ni tatang kanyak? Inak dumawat iti pamakawan. Graduation nyo. Ngam apay adi ka pa'y nagsukat. Napanan di ka aruba akagidan mo ng agturpos. Nasakit ti tiyan ko, nana. Tulungan da ko, ma. Kaduan da ka mapani di ospital. Sapay mapanak ko mamakimatyong. Tangdanan kayo, nana. At nabasit nga ornong ko. Ay, itay kumapay nga imbagam. Malain tangarudan. At to'y tibag nga ayan dagiti gamit ko, nana. Mintangarudan. Kaduan ka mapani di ospital. Nagsakit kayam ti aganak. Sino nga tatiawanan ba? In nga mati anak ko. Ha? Ay, tamagam akin ni Rose. Anyay tayon tinaibaga. Tila masasaukon. Panawan ka pa'y dito ospital. Adamat nurse kan doktor ang mga sikasukan ka. Aagawid ka, nana. San pa'y kumaha? Agsubli akto. Malan, tay tangdan ko tainak pa'y makimadyong. Mabit lang, nana. Kautak dito'y bulsa ka. Adday tanti o may nurse. Kaduan na ka mapan iti labor room. Sige, nana.
Anay ko, nagsakit-lakit din. Tulungan na, Diyos ko. Sapay ko matawan da, kas mapasamak kada kami nga agila. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamag. Papagayam, di uliwayan adenggan. Tituloy te serye tayo itaalawas ang napauluan. Thank you, my love. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurata para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ribotazo. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay.